kayong hangin dire sa amo guys. Dayon ang adlaw kay gitabunan sa Panganod. Unya. Laglag sa ko diri guys. Ako dapit sa swimming pool. So na ako ron diri guys. Daghan kayong langgam guys oh. So naata ron diri sa gawas kadyot. Kay gilaay ko sa sulod. So mao ni siya ang golf. Natingala ko nga ilang gipatay ang grass. I don't know nga ano. So na siguro sila usbon ani. So tanawa guys, oh, hala unsa man ang gitangag sa langgam, bunga sa avocado. So daari ko ron diri guys kay magtabako ko guys. So nindot kayo ang palibot. Naagyod sila renovaton ani guys kay nakakita akong orange nga naay X. So di ani nga kuan kanang daghan kayo nga kahoy. Mao siguro ni siya kuanon. Renovito nila ang bot wako kabalo. So lakaw-lakaw sa ta diri guys. Diri sa Amerika no kay dili po ka magpataka-taka og tabako, dili ka pataka-taka og inom. Kay dagpon ka guys. So ako guys kay dito ko sa market. So kay nag-inom-inom ko guys. Unya, dili di ay pwede. Ug madakpan kag pulis guys na kay penalty. Lagot kay ko atong Spanish kay ingon siya okay ra ko no. Pero himan-himan kay dili di ay okay guys. So mao ni siya guys. Mao na siya ang lake. O tanawa. Kanang kunduha is kuha na siya blue na iyahang glass. So sakop gihapon na siya diri sa amo ang gipuy-an. So kani diri nga side kani mao ni nga building nga akong gipuy-an. Kuha ni siya guys. Kuha ni iyahang glass ay ang iyang screen kay black dayon iyahapong pintal is black. So mao ni siya guys nga itong. So tanawa guys sa babaw aning kahuya guys kay daghan kaayong salag. So ang mga langgam guys nagpakaon sila sa ilahang piso. So saba kaayo. So nagkuan sila guys ng pagkaon sa ilang piso. So daghan kayong langgam nga namatog kay dira sila nagsalag sa babaw. So ari sa ta diri dapita magtabako guys kay basig maintonsis ta atong pikas. So mao ni diri ang likod sa kundo sa ako ang busing. So nindot na kay siya guys. Kani siya ani dapita is dili ni diri sa mua to sa mua ang pinakalas. So diri ra ko guys video ra ko diri guys kay nindot na kay kong palibot. Dayon kuan. Kani siya guys man-made lake ni siya. Porte ni siyang kadako ang lake. Dayon dili jud ni siya safety nga magpaduol ka kay naay buaya. So naa ni siya buaya diri guys. Nagpalibot aning kuana guys ani nga community. So kurat kaayo og naay buaya magpaduol ka. So distansya ra gyud labi na aning dako kay ni siya nga lake diri. So kurat kayo na ani ang buaya diri. So mao ra to siya guys.